Odi Bang Selamat di gambar wayang. Hadirin dan pemirsa, selamat malam, selamat berjumpa kembali dengan kami grup seni Lenong Pekayon yang dipimpin langsung bersama Bapak Muhammad Fauzi, anak kandung dari almarhum Bapak Haji Jaya. Alamat Kampung Pekayon RT 004 RW 06, Desa Pekayon, Kecamatan Sukadiri, Kabupaten Tangerang, Banten. Pada malam hari ini, kami dengan bangga akan mempersembahkan satu judul cerita dengan judul Gara-Gara Calo Tanah. Cerita ini langsung disutradarai bersama Bang Udin Balok, musik Bang Peri, teknik dan montase Bang Ade dan kawan-kawan. Cerita ini tentunya sungguh sangat menegangkan, penuh dengan kesedihan, seru, seram dan lucu dikemas jadi satu dalam cerita itu. Apabila ada kesamaan nama maupun tempat kejadian yang sama dengan cerita ini, tentunya hanya kebetulan saja. Hadirin para penonton yang berbahagia, marilah kita saksikan bersama-sama Gara-Gara Calo Tanah. Selamat menyaksikan. Tidak disayang. Baktasi tumpah darahnya. Ingatan si Bewok, 18 tahun kerjanya di rumah Arifin Saudagar Calo Tanah. Satu ingatan dua pikiran. Bawa panggil kawan, kedor bumi lempar ke kolam bagaimana mestinya. Panggil kawan. Pijai. Ketemu lagi sih si monyet. Remjada. Dan apa lu? Wuh. Ini apa? Wah, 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 sial. Aduh. Gua udah gerbak sama lu kayak napas gua Senin Kemis. Semalam lu ngewotin lu. Nyewotin apa lu ke gua? Ngewotin lu. Lu nyewotin apa? Oh, apa lu punya utang sama gua? Hah? Apa? Oh, pulang. Hah? Gua tinggal gua. Emang gua tahu lu ada di situ. Gua kan nggak tahu. Gua sewot lu gua, nggak mau gua. Yeah, nyewotin gua lu. Pakai ada mau lu. Barang ada di panggung, di kolong panggung kayak anak kecil ngebungkel. Ayo gua dulu, ayo gua. Jadi lu nggak pulang? Ayo gua. Hah? Gua tinggal sama lu. Wah, masalah nih. Hah? Lagi main mata nih sama orang sini. Ini main mana main mata? Di sini banyak kriawan. Ada Ibu Mumun. Hah? Ibu Mumun. Apa? Ibu Mumun. Mumum. Iya. Mumum mana lu Mumum? Ibu Mumun, gua kenal sama Ibu Mumun. Mumum? Iya. Orang mana Mumum? Orang pojokan. Pojokan? Iya. Oh, Benol. Benol? Ya. Apa lu gak ngasih tau gua? Ya gua tinggal lu. Hei! Hei! Emang udah tahu? Ya. Tapi masih dan tujuan gua belum tahu. Oh, gua masuk ke rumah lu. Ya. Rumah makanan lu. Ah. Gua mau makanan. Betul. Gua mau rokok. Ah. Kamu dari saya gua mau merokok gua. Wok. Apa? Temen. Wok. Jim. Alah, kata gua mah gocap, dua lebar. Nah, Bang Dali nonton di kamera. Halo Bang Dali, apa kabar? Wah. 2000 tak apa kok? Ada apa Bang? Itu temen. Temen. Kayaknya ngomongnya ngencus. Emang dia lagi mancing, ceritanya mancing. Oh. Di mana? Di Cungapan. Nggak Terus? tahu nyangkut ke sini sembewel. Oh. Bukannya ikan yang ditarik. Ini dia ditarik ke sembewel. Kata saya mah mulutnya nggak punya lak-lakan gitu. Aduh, lak-lakannya putus. Aun-aun makan ayam. Gua pakai karet. Aduh. Mana aku makan sama terong gua makan. Makan apa? Sama terong gua obok kan. Lu makan sama terong? Obok. Terus ikannya apa? Ikan tongkol. Wah. Hah? Tadi gua ajak makan. Terus? Di rumah Bapak Lurah Arif. Iya, terus? Ya makan si sohor. Oh, ya, tuh. Sama daging sapi. Hah? Menyerin telur. Telur apa lu? Telur apa? Gua nyari telur, nggak ada. Telur apa? Telur. Telur apa? Telur. Telurnya kabet. Hei! Tuh, ibu-ibu lagi nonton. Lu jangan kecelebos. Telur mem, telur mem. Telur am, ngam, am. Gua nyari telur. Telur. Ada tongkol, gua obatnya tongkol. Tongkol. Iya. Jadi lu nambah? Gua nambah. Wok. Ada Bang. Tahun depan besok dipanggil. Panggil apa? Gitu naik haji. Oh. Naik haji. Cakep deh kalau naik haji gua dukung. Ah. Naik haji, Bang. Kalau Harif kenal. Apa? Kalau Lula. Lula, lula, lula. Lula Arif. Ya, Lula Arif lagi ya, Lula Arif, Lula Mana Arif. udah ikhlas ngelokok. Kalau Lula. Bang, pergi haji kemana, Bang? Ah. Loh, jauh gua ini hajinya. Naik apa? Paling lu kapal celucus. Oh, ini untuk ini. Hah? Lu ngomong ke plebos. Jangan di pondok. Aduh, pondok gede. Iya, ini haji umroh. Ya umroh di apa di mana? Di pondok ini. Hei, jangan ibu-ibu nonton no, ibu-ibu tolol. Aduh, lu ngomong yang bener torek. Hey! Ya. Nah. Ya, terus? Ada. Aduh, ya ada rumah dia. Di torek. Ya, Jai. Lu tahu sendiri. Kita kerja rumah sudah kan. Apa tadi namanya? Arifin yang sama dua calo yang dipanggil calo tanah, calo tanah. Ah. Iya calo tanah. Wah, tuh lu jangan nyambut golok, torek. Arti yang udah mau udah jangan dilaksanain. Daerah Roman. Sial, ngagetin gua. Pistol. Lu jangan ngagetin gua, monyet. Gua sampai karet gua, senjata. Lu kalau gua siriawan lu, siapa yang ngobatin? Ah, ntar lagi. Tenang aja lu. Nih, kerja di rumah Arifin yang dipanggil calo tanah. Dia mau banyak duit. Lu pengen apa? Tinggal nyebut aja sama dia. Ya, M. Aduh, jangan dilagak, karena dilagak, jangan mau. Ah. Lu pengen apa? Tinggal nyebutnya sama dia. Hei, jangan M. Aduh, kabet ngomong melu gua. Kalau, ayo dah, sekarang begini. Kita masih ada yang paling tua. Ah, ayo kita masalah kita samper kawan kita. Ayo, ayo. Cirendeng sebutannya jago muda Bekasi tempatnya. Boleh dikatakan nih yang disebut tukang pukul. Malam ini emang lagi musimnya tanah menjual tanah. Ya, sebelum tengok pandai kawannya mokir pendapat. Salah gue. Cukup rasanya tidak kurang satu apa. Efek. Nyari tunggu siapa yang sampai. Dadah. Jalan kenceng jasa si torek. Bojekol, jadah. Jekol tua. Bang Jago, bentar. Mohon izin, pengejek tolong panggung dikirim air. Kalau bisa yang banyakan sampai subuh. Udah lanjut dah. Wah. Ini juga menyapa wak rumah kawan kita wak. Ini kan udah udah sampai. Iya. Ke rumah kawan. Salahnya? Kukuannya. Nah, gua ketok rumah tangganya. Iya. Lu seremot. Iya. Minggir. Hono. Yang kedua tuh. Woi, yang kedua. Hono. Iya. Hei, jangan di situ. Ada kamera di sono, di sono. Hei, ada di situ, ada Kang Bambang. Di tengah-tengah, tengah-tengah. Torek. Oh, maaf, bapak-bapak, ibu-ibu. Inilah dia gambar menyuet. Jaro. Udah nang. Gua mau ketok nih. Ini mau siapin lagi repot. Layakan. Saya tukang penarinya. Pantes ya. Mulai dikarungin penarinya. Cuman enggak, goceng enggak, cuman goceng enggak. Ledek juga. Iya. Kau terima ini ya. Aduh, makan oncom kentut melulu. Di rumah oncom capek. Orang kita minta duit buat kondangan nih. Kapan kau mintanya? Ya? Sama jasa. Kiamat. Kiamat. Nasi goreng. Sini lu. Sini. Mama ngomong dong, sebakul. Kenapa? Apa aku yang rusak? Kenapa mama tinggalnya tuh tinggal? Air. Gua dikasih duit banyak ini. Aduh, ribuannya gede amat gambarnya. Nol melulu. Serebai. Dari siapa itu? Dari Bang Udin Balok. Ini kayak mata kebo nomornya. Itu ngapa itu dia kayak gitu duit? Ya dia ngapa no? Ini duit sini perut amat. Aduh. Gua lagi gedek gua sama si Pijay sia. Ini duit Jepang apa duit India ini gua nggak tahu dah. Pijay, sini gua mau ngomong sama lu. Ide. Merah semua. Ripin. Ripin. Kebakaran. Genteng merah coba. Yey. Sehat lu. Alhamdulillah, Bang. Sehat, Bang. Kaki, kaki orang, kaki. Kakinya itu kaki. Kakinya ngapa? Kenapa kaki lu? Woi, bayaran tak? Kaki orang kejeblos tolongin, Jay. Udah bayar Filipin mah duit dari mana tahu. Gue itu bayar tanah tak? Daripada bayar nong ya. Beres. Beres. Kurang kamu nambahin nih, kurang cepet bayaran. Kamu kayak orang jauh. Jadi kita cerita ke Pak. Sama. Sini lu. Mata lu torek, itu mata lu terbalik. Weh, lu belum ngongkosin mama sini. Tahu orang PA lu ajak manjak lagi lu. Sini lu. Kok Gua belum dibangun. Ada apa lu emang gua lagi wancem lu. Hei, Jai. Yang namanya kawan mah kalau beli kembang mah harus digratisin apa? Ibu-ibu, assalamualaikum. Ya. Iya udah sono. Nyari rokok nong buat mandi. Jablak. Oh kata dia mau ustaz aja. Oh Ustaz Salimah. Iya yang di TV-TV. Habis. Pohonan. Ini. Kalau juragan tanah. Ini kata gua anak SMP nih. Itu bibir lu kena kelewang itu. Bibir lu kena kelewang. Kemarin saya bang. Nah, kenapa? Lomba. Lomba. Lomba bang. Lomba apa? Wah, jarum. Mau di sini kayaknya. Gue jauh ke sini bang. Makan jarum. Iya. Makan jarum. Iya. Oh, gerombolan. Oh. Ngapain tuh? Terus kita lemparin ke bawah. Kaget gua. Kata gua mau Bang Jali maranin gua kali. Ya apa? Wah, ada hari dewa tuh. Jai, Hei, dari mana lu? gua Iya. dari pojokan. Pojokan mana lu? Kontrakan. Kontrakan. Ya, gua udah kontrakan gua. Gede. 15 pintu. 15 pintu. Iya. Kemarin di Tegal Alur siapa yang menadu itu di pohon pun cabe? Ah, Bukannya lu? 15 pintu. Oh, kontrakan. Ada ayam. Waduh. Boleh. Ah. Ah. Sebulan berapa? Murah. Murah. Sama ayam mau lu. Jai, Hei. kata gua mah bukannya 15 pintu kali lu. Ah. 15 kuburan kali lu. Jangan tawa. Jangan tawa. Jangan tawa. Malam-malam hitam kelam. Nenek kamu, nenek. Wok, Sini lu. Abang. Ada bang. Gua ribet ngomong sama dia nih atuh. Emang ribet kalau ngomong dia. Sekarang begini, Wok. Kenapa bang? Kita yang dinamakan antek-antek tuan tanah. Hari ini kita nggak usah ngerampok atau kita ngebegal. Iya nggak usah. Sekarang zamannya polisi, udah banyak yang mantau kita. Nah, Lebih baik kita kerja sama tuan tanah. oh mau tuan tanah. Gaji jelas. Jelas. Berapa duit pun kita dapat bonus. Nah itu. Ini beda ya. Weh torek jangan keting gua si torek. Gua pakai karet. Gua lagi cerita di kedaprak-kedaprak. Orang dia bicara dipotongin. Wok, Udah aja bang. sekarang begini. Ah. Lu nggak usah lama-lama di Masa, rumah Bang? tangga gua. Kita masih ada pimpinan. Yang paling tua daripada dia. Bang Koser. Nah. Udah ngabat kamu mau sama torek. Kita ikutin apa kata dia. Nah kalau kata dia A, kalau kata dia O, kalau kata dia bilang A, kita A. ikutin. Ikutin A. Sebab dia adalah yang punya petang-petang. Nah itu bang. Kebahagiaan. Kalau nggak ada dia kan kita gelap. Nah. Udah Wok. Ya. Malam ini ayo kita berangkat. Ayo dah. Ayo. Sayangku. Waduh. Gua kerja sama Bapak Arifin Suhendra. Calon tanah apa cincin gua pakai duit. Main habis asar ya. Asal nggak punya duit, nggak punya sabun colek satu. Iya, Koser. Sebutannya asli Serang Banten tempat tinggalnya. Ingatan si Koser nih kerja sama Saudagar Arifin Suhendra. Jago, bandel, kebluk, kampaknya gepeng, Comberan. berdiri kok gepeng. Nggak sanggup dingin goblok. Oh. Bocah jagoan suruh tidur di sumur, kelingker aja rupanya. Waduh. Nih gua kerja di bawah naungan Saudagar Arifin Suhendra. Calo tanah, di mana ada yang mau ngejual tanah nih? Nih melalui gua dulu. Gua tawar, sentle dua sentle jadi. Dia bang ngukur doang. Punya anak gua 3, semuanya mah ada 33, yang 30 mati. Gua ajak ngukur ke sono kecemplung di sumur, gua ngetulungin. Tinggal 3. Ada adukannya. Yang 1 serem, yang 2 sumbing. Dadah. Pernah gua mau tambal bibirnya, gua bawa ke rumah sakit Wasada. Kata dokter Wasada kagak bisa. Belum wayanya motong kebo. Gua bawa lagi ke rumah sakit Mumun. Antrinya panjang. Keburu kering bibirnya. Kagak jadi. Bawa lagi ke Wasadi. Gua bawa ujung-ujungnya ke mantri ini. Di situ dideksi. Rapet kagak melotot. Jadah. Kemarin gua mau tambal sama ember. Akhirnya ngomongnya begitu. Orang ngomong ke sono. Gara-gara dia gua ngerampok ke bagal terus mendadak. Sekarang udah gak ada waktunya, udah gak zamannya ngerampok. Di mana-mana udah ada sakramnya. Baik hari ini, sebelum sampai gua punya kawan, gerakin pendapat bagaimana Mas? Pantat gua semata wayang apa sakit. Wok. Ah, ini dia ngapa lu bawa? Hah? Ini kenapa lu bawa dia? Kalau susah kalau sama dia mah ikut-ikutan gua melulu. Makan ikut-ikutan. Wok. Hah? Itu udah sampai. Mana rumahnya nih? Nih, rumahnya dia di gua. Ye, kenapa lu? Menyuet monyet. Ayo emang enggak. Tanggung jawab, tanggung jawab ya. Agak dia mending dia doang, duda. Mana monyet? Enggak, yang Ye, tangan. Aduh. Monyet berantem berdua. Nih, rumah Bang Koser. Hei, hei, hei. Siapa tuh? Siapa tuh? Sendal jepit, sendal jepit. Jangan sekali-sekali bersisik-sisik di depan gua. Apa? Seripik, seripik. Adakah keripik, keripik? Kita udah sampai rumah Bang Koser. Hah? Salam. Sialnya anak. Ayo. Hei! Siapa tuh? Tahu tuh ayat tuh. Sepi di gelap. Luar beberes. Dia gelap jasa. Pulang ke kan tanggal 2 mati lampunya ya. Enak langsung pulang gak ada orang bersih. Iya, orang. Jangan lagi sifatnya manusia. Binatang nyamuk nemplok gua tepok. Ya ada. Ini semua ya. Kelor, kesona, kali baru semua mati. Itu barang hidup-hidup jam berapa 2:30. Ini mah kentut beneran, bukan alagaan. Di depan gua, cus, nggak suaranya. Satu dari sono sih dia mah dari ininya. Nah. Jadinya kalian mau pada kesini. Hei! Dai! Buset! Dai! Deng! Wok! Pulang bagus banget. Jangan! Bang Koser. Iya, sampai saya. Anak-anak buah-buahan gua baru sampai. Buah-buahan. Anak buah. Iya, anak buah-buah. Kedatangan lu memang gua lagi rep-rep. Capek ngebenerin. Ini kaca gua pecah. Nih sekarang begini. Kenapa bang? Kedatangan lu bertiga memang gua lagi tunggu. Oh, udah. Lu kan tahu kita kerja sama siapa? Sama tuan tanah. Sama tuan tanah bukannya tuan tanah, calo. Calo. Di mana-mana banyak kita yang akan kita caloi. Selama kita hidup sama dia di bawah naungan Juragan Suripin Surendra. Cincin gua sampai berduit. Dia mah udah dapet dia mah. Hah? Nih, apabila kita nanti ke sono berhasil, tanah yang di pojokan gua rasa itu punya siapa itu? Ini pojokan yang mana? Andai kata dijual, nah kita berhasil. Nah. Lu gua belain, gua beliin motor 1M. Yeah, 1M. Nah, ini lu gua beliin motor Satria di baja hitam. Yeah. Nih, si Pijay nih, Pijay buat. Nah, si Pijay. Pijay, ya. Lu gua beliin sepeda kecil. Pinter ya anak. Sekarang begini. Maksud abang? Andai kata terjadi, pasti nanti dibikinin perumahan. Siapa tahu nanti lu jadi suriti. Suriti. Ya yang pakaiannya putih-putih kayak bango. Suriti. Hah? Sokoriti. Bukan emporiti, bukan. Nih sekarang begini. Kenapa? Siapa tahu nanti kita kepake. Hah? Nih malam ini lu gua ajarin baris berbaris. Waduh, baris. Nah, andai kata bisa, siapa tahu. Iya. Kita mau pakaian begini kita robah. Kita robah. Gua gunting rambut lu pitak sebelah. Nah, dicepak, dicepak. Nah, yang ono pijai sumbing sebelah. Ayo, baris. Baris ini. Ya, ayo. Baris. Nih, gua kasih tahu. Di dalam baris baris begini jangan ada yang ngomong, jangan ada yang bicara, jangan pada goyang-goyang. Di dalam baris-baris begini, siapapun nggak boleh ngomong. Ya. Siap. Iya, mama bilang ke dia. Ya, ya. Dia punya cemburu buta. Ayo. Siap. Gerak. Pelan-pelan. Lencang kanan, gerak. Nah, nggak usah ada lencang kanan, berarti nggak ada lencang kiri. Oh, jadi ada lencang kanan pasti ada lencang kiri. Jadi acara mama mah ayah aja pindah, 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 pindah. Ya, ayo. Kemana ini? Siap, gerak. Siap. Siap. Lencang kiri, gerak. Kenapa lu minggir? Siap. Gerak. Istirahat di tempat. Gerak. Tadi kata abang apa? Bukan istirahat begitu, goblok. Habisnya gimana? Istirahat begini nih. Set. Ada pimpinan dikusuk-kusukin. Siap! Awas! Jangan ada yang bicara. Di dalam perjalanan ini baris berbaris, jangan lagi berelu. Apabila gua ngedengar musik, joget, lu gebukin. Tapi lu, kalau lu gua liat ada musik, lu joget, gua gebukin. Siap, gerak. Hadap kiri, gerak. Bagaimana lu menjadi sakram? Siap! Gerak! Awas, jangan bicara. Maju jalan! Gerak! Maju jalan! Halo. Kemanakah sayang tujuan kita pergi bergembira malam ini, bergembira malam ini. Kemanakah sayang tujuan kita pergi bergembira malam ini, bergembira malam ini. Terserah padamu kemana engkau pergi, bilang dulu dedek. Ini mata gua di mana? Mata gua. Pala gua mana? Pala gua hilang. Pala gua. Pijay, pijay. Karena baris berbaris gua bayaran segini. Ya. Jam 3 begitu tuh jalannya. Kemana lo? Mendadak. Siap! Gerak! Masih ada? Udah. Kemana? Ayo. Siap! Gerak! Lencang kanan. Gerak. Siap. Gerak. Lencang depan. Gerak. Nah. Hey. Siap. Dukit, nunjuk sedikit. Nah. Ayo siap. Rikit, tarik sedikit. Tarik, tarik. Jangan dibelokin dulu, goblok. Tarik dulu, tarik. Tarik, ke sono. Ayo. Lokit, belok sedikit. Belokin. Nggak ada pinter-pinternya loh. Ayo, siap. Lekit, deketin sedikit. Nah. Siap. Kedungkit, deketin ke hidung sedikit. Nah. Ayo deketin ke hidung. Deketin, deketin. Deketin. Ayo siap. Sukin, masuk ke hidung sedikit. Nah, masukin, masukin. Masukin ke hidung. Rakit, kurak-kurak sedikit. Nah. Bukit, cabut sedikit. Nah. Ngapit, mau ngapin mulut sedikit. Ah. Bangga, bangga, bangga. Mulut bangga. Sakit, masukin ke mulut sedikit. Masukin, masukin, masukin. Lakit, jilat-jilat sedikit. Siap, gerak, udah. Enak beneran ini gue enak. Lu mau ketahuan rumah lu mau mobil tanah. Bawa ikan asin. Makanya jangan kebanyakan makan kalong kodok. Bang Koser. Begitu kampret tuh. Bagaimana? Nah sekarang begini. Iya. Kita udah cukup. Udah cukup. Latihan baris berbaris udah cukup. Berbaris udah. Sekarang begini. Kenapa? Kita berangkat sekarang ke rumah Juragan Arifin Suhendra. Oh, kita ke rumah. Ya. Tuan tanah. Siapa tahu dia ada perintah buat kita. Nah. Ayo, berangkat hari ini juga. Ayo. Baik, hari ini tinggalkan saya punya tempat, berangkat ke rumah Juragan Arifin Suhendra. Sekalian ku tak mau lelaki celali yang sukanya mengobrol cinta. Ku tak mau terus begini. Aduh ayo kasih. Boga rasa aduh alay nyeri. Boga rasa Bang Bule. Nyeri hati ditamelake. Bang Bule. Loh. Bang Bule, numpang dilewat dulu Bang sebentar Bang. Oh iya silakan. Ya, diinformasikan kepada kendaraan sound system untuk acara besok di dalam tenda. Mohon karena kondisinya kurang memungkinkan untuk standby di depan kontrakan dulu. Oh, iya. Setelah lenong selesai baru bisa masuk. Terima kasih. Udah. Segitu doang. Buset. Gua kayak Leila nambah lagi. Ayo terus tata titit mulu. Tukang suling sial. Ya. Oh, Pijai ngambek. Nah, Pijai mah CS kita. Waduh, kita keluar kayak buset. Kita kayak maling ayam di gerbang. Ya. Oh, begitu. Kita mah CS sama Pijai mah sekarang mah. Iya, banyak marem jadah. Sial, gue pengap-ngapan sih. Apalagi nih tukang suling lagi. Tadi mah gak mau ditiup. Giliran gua keluar mah ditiup lagi. Ayo coba tiup. Oh Pak, jangan mau punya mantu tukang suling. Tukang suling mah sial. Punya lubang 7 ditekep semua. Disisain buat dia sendiri. Ditiup tata titit. Nanya gua matiin lu. Sial, pengap sih gua. Ini dia kompromi apa ini? Sial kali. Apa tata titit mulu lagi? Ye. Ya. Siapa si Pijai? Apa katanya? Emang ini orang mana dia ini? Kata ini mah tukang keset katanya orang India. Masa orang India kayak begini? Enggak, namanya aja Pijai. Kalau orang India mah namanya Pijai apa namanya Pratapa Kaca Singa apalah. Iya. Iya Bu, geser dulu sound system mau lewat ini. Pindah ke tengah sini Bu. Iya, takut keinjak-injak. Iya Bang, hari ini kita lagi kerja sama Juragan Arifin. Calo tanah orang kaya banyak duit. Namanya kita kerja sama calo tanah. Apa aja sama dia tanah diukur. Jangankan yang lebar, yang sejengkal juga sama dia diukur. Sampai ke kecomberan mertua kita diukur. Buset. Wait, waduh tuh CS kita, waduh. Mati gua. Ide. Kang suling tata titit mulu. Tuh kita ucapin banyak terima kasih Buat saudara kita yang telah ngasih duit, mudah-mudahan rezekinya bertambah. Alhamdulillah, wa syukurillah, wa nikmatilah, kantongilah, melotot tanda bakal gua bagi. Bodoh amat. Enggak pengiler sih. Apa? Panjang gak bakal gua bagi seperak juga lah. Gak dibagi. Enggak bakal gua bagi. Ya main lu bagi. Emang kenapa? Main lah. Oh, biarin. Iya. Bang, saya kerja di sini di Juragan Arifin. Bukan sendiri. Sama siapa? Berdua sama teman kita. Oh. Orang Bombay. Bombay. Iya, saya mau panggil ke sini. Biarin biar tahu dia. Nel! Menel! Hei, Ah, mana ya anaknya sial. acele. Buruan lu, no. Orang udah pada ribut aja, no. Mau sound system mau lewat. Sial kali. Kena काले पली में तेरा प्यार काना काना काले पली में तेरा प्यार काना काना काले पली में तेरा प्यार। Ajari mitu kapeti kali sipa mia kia apa gae pantemi hare ajari piridisi. Palura Arif mana Palura? Palura, Pak Jaro, Pak RW, Bunda-bunda, ala raya kabeh, nyawer atuh sing palohok bae, jeung maer emok isukan. Ajari mitu kapeti kali sipa mia kia apa gae pen semi hare ajari piridi. Janim ki. Ajari mitu kapeti kali sipa mia kia apa gai pemi hare ajari piriti. Hey, hey. Begitu. Sampai karet gua, Le. Sampai karet. Itu orang-orang pada bulan kata-kata gua ada hujan gitu. Taunya ada konsisi sistem. Konsisi sistem, sound system. Ono mau masuk ke sono no. Buat Iya. Besok dangdut rap. Oh. Iya. Yang dari mana itu? Nanya sama gua. Gua kan nggak tahu. Nanya sama Bapak Lurah itu dangdut ram dari mana gitu. Tuh Karonjo katanya. Karonjo mau. Karonjo mau. Bukan dari India. Ah? Dari India. Ini mah orang India geblak nih. Kata gue ini orang-orang pada berdiri, kata ada apa, kata gue turun hujan. Mau gitu. ngebakar lu tadinya mah. Gue mau udah alhamdulillah. Alhamdulillah orang bangun, alhamdulillah. No, sistem bukan mau nyawer lu mah mau dibakar. Emangnya gue bangke tikus apa? Oh jadi besok mah ada itu dangdut. Ada ram. Oh ram apa? Tahu, gue juga bingung. Ada di rumah gue juga ada ram. Apaan? Ramli. Oh itu mah tetangga lu. Iya. Geblek kali. Gemuk dia mah. Ah, gemuk tuh nggak bisa ngomong sekali ngomong. Gua mah kalau ngomong sama lu gegep bule. Ya emang muka gua obeng. Lu kalau ngomong melotot-melotot kalau salah sedikit nggak jadi musola. Ye. Ngapain ke musola-musola tuh kemarin ke masjid deketan? Ngapain gua sholat apa ke masjid? Itu lu ngapain ke musola? Maksud gua nggak jadi masalah. Nggak jadi masalah. Gua bakar lu bencong lu. Gara-garanya gua kaget tadi tuh. Potongan udah kayak potongan ikan baloso. Iya, semalam gua ubur-ubur, sekarang ikan beroso. Oh, potong bencong kayak begini. Penonton. Iya. Mulai orang India sama orang turis berantem repot. Satu orang Papua, satu orang India. Gua mah heran kalau orang Indonesia, wow ibu-ibunya hebat-hebat. Hebatnya? Hebatnya dia mah granat pakai bikin bakso. Oh, gitu ya. Iya, rudal bikin bakso. Iya. Anak kecil aja makannya kuping nggak aja. Sekarang mah zaman kemajuan orang kita udah pada hebat semua. Beli rokok aja ke Madura. Iya, pengen makan? Coba makan ke Padang. Bagaimana hebatnya zaman sekarang? Cuman bencong aja yang nggak dibeus. Kalau ngomong bencong, bencong aja. Gua udah ganteng begini. Lu. Ah, tuh keluar gak ngarok pantat mulu. Gua kaget, ye. Makanya ntar nih pulang dari sini, lu pulang jangan kali hitam ditembak orang lu. Kenapa emangnya disangkanya gua? Disangka burung goak tolol. Bang Bule. Ya. Kalau orang mana beli rokok pada kemana? Ke Madura. Ke Madura. Kalau beli makan? Ke sono. Ke Padang. Kalau bencong kemana? Tuh bencong mau dibius kan. Potongan mah segala pengen jadi artis nih, kita kerja nih sama orang kaya nih. Iya, gue juga tahu. Juragan tanah. Juragan tanah. Siapa yang nggak diukur? Itu tapi juragan tanah mobilnya nggak jalan-jalan, boleh. Oh, mobil rada bego. Padahal kemarin lu udah beliin oralit sama gua. Emang mobil mencret? Itu yang bukan oralit, tolol, pertalit. Oh, dibeliin, diganti sama oralit nggak mau jalan, beliin itu apa, paramek. Atau mendingan beliin bodrek. Aduh, gua enak ngeliat begini nih. Udah muntahin aja. Nyanyinya sama segala lagu India, lagu apa. Emang bisa bahasa India lu? Yo, tuh bisa. Ya, bisa dari mana? Ya, atuh sekarang mah banyak kutub. Kutub. Jai, emang kutub di mana, Jai? Kutub. Hei, bule yang di HP itu di... Bukan kutub, bencong. Apa? YouTube. Gua juga maksudnya makasih itu, mon gigi gua juga daripada ompong jadi ngomong aturan YouTube kutub. Elah, boro-boro YouTube lu mah, ke TikTok aja nggak pernah tahu lu. TikTok? TikTok yang kayak gimana? Tahu. Yang kayak gimana? Itu yang bau kalau di toilet aja bau. Itu mah teh kotok. Bencong rem jadah. Orang suruh megang TikTok, tai kotok. Lah iya. TikTok. Yang lagu zaman sekarang banyak di situ. Yang lagu kicau mania. Yo kicau mania. Iya. Anu bilang hey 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 hey, kicau mania. Hey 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 hey, kicau mania. Beli bakso ke Tangerang. Pulangnya naik mobil sedan. Ada bencong rada gila. Deh, lagu kicau Atuh gua mah nggak tahu kan kita kotok. No, no, no. Tanya ke tukang ngenang, dia masih profit dia mah larinya kencang. Lagu kicau mania. Mana tahu dia nggak tahu bang giginya juga belum nyumbuh. Sama kayak lu. Bang Ferry, lagu kicau mania pakai musik rock. Dai, kesetin. Atuh nyanyi ngeliatin muka gua mulu lu. Atuh lu nya di belakang gua. Ye, masa ya gua ngomongnya ke sini lu di belakang. No, penonton, no, penonton, no. Oh, jangan muka gua. Para penonton, Waduh. Bapak-bapak, ibu-ibu. bencongnya mana? Ini saya, bencong gila. Gua tendang mati lu lah. Lu tadi lagu jaipongan bisa ngibing jaipongan? Gua mah kicau mania pakai rock. Ayo joget. Atuh gua tahu, gua mah nggak tahu. Yeay! Ada apa, Le? Oh, kesurupan mana nih anak nih? Hey. Ayo ngaku mati sama gua lu. Ayo ngaku. Gua masih pijai. Pijai ada tukang keset. Oh, Ayo. si itu si Boy. Buketek, ih sia. Boy mana? Katanya lagu itu lagu rock. Itu orang mah bilang. Lagu rock mah yang musiknya jangan duk cek duk ces duk duk ces yang begitu jangan. Atau orang mah- Teh uduk teh uduk teh uduk teh uduk. Jangan pakai jengkol teh, mahal. Ces duk duk teh. Makanya kalau mau nyanyi bilang wah berhitung jangan datang-datang wow kata gua kesurupan. Baru nemu gua sama bencong kesurupan. Iya. Oh, salah. Ntar dulu gua mau bilangin ke sono. Makanya lu kalau nggak diliatin ke sono no. Ih, lu nggak mau diliatin, kayak cakep aja lu. Bukan masalah cakep dah. Per, gua pengen lagu itu, lagu disco. Ngitung dulu. 1, 2. Ke sono ngitungnya ke depan. Gua dikasih rokok. Batur kita ini. Awas lu ada racunnya lu. 1. Tar dulu. Rokok zaman sekarang tuh mereknya, depannya on, belakangnya all. Jadi bool. Ilok gue ngenyot bool, lolol. On ball. On ball bencong gila on ball. Gara-gara rokok ribut gua. Ya ini doyan rokok bol. Rokokku macam-macam ya. Ngitung bahasa Inggris. Ih, lama. Bahasa Inggris. Iya udah. Ajay. 1, 1, 2, 2, 3, 3. Bandeng. Tongkol. Nih sapu-sapu. Hei, kalau terima kecil. Bandeng mah tongkol gede. Itu maning sapu-sapu nih keras nih. Siapa yang mau makan sapu-sapu? Gila lu lagian. Ngitung atuh udah 1, 2, 3 jangan tongkol bandel gua bingung. Dibawa ke arah Saban lu. Makanya itu bahasa Inggris. 1, 1, 2, 3, 4. Cek, duduk cek. Papa mama bala bala. Anak juga bala bala. Bala lagi. Anak kecil bala bala. Bala terus. Bala bala pakai cabai. Wow, lada kicau mania. Kicau mania. begitu lah. Kacau, kacau, kacau dunia. Kacau dunia, Amerika sama Iran perang terus. Maka lu duduk duduk. Itu ya kan kata, gua duduk duduk naik motor ke Banjaran. Gua ribet jadinya. Ya duduk duduk naik motor ke Banjaran. Ada bencong di udah-gudak sama dokter mau dipodaran. Pengen tahu dokternya kemari. Kicau mania begitu. Kini-kini kuang-kuang keturuban kayu api. Nini teh bisa udang. Ketindian. Aki-aki. Aki-akinya be tolol. Kayaknya nini. Gantilah lagunya tangan itulah. Lagu apa? Terserah, lu yang artis sih. Lagunya Sepiring Berdua. Janganlah, nggak kenyang. Ini kan sama lu sama gua sepiring berdua. Wah, nggak kenyang gua pengen sendirian aja. Makanya bencong wata uapnya gede lagi. Oh, lagu Kasih Dahlan. Enggak. Belum waktunya Kasih Dahlan. Ada juga Kasih Didhin. Itu. Sallallahu Rabbuna. Jangan itu ntar. Itu mah gua lagunya melengkung, terlalu melengkung. Gua yang hot lagi aja yang hot. Lagu apa sih bule sih? Zaman sekarang waktu ku kecil ku tak tahu apa yang nyengir. Atau omon tadi mah omon. Atau artis gak tahu lagu. Atau di mana-mana juga waktu ku kecil gitu. Oh, iya. Iya. Waktu ku kecil. Waktu udah gede ompong. Yo, musik. Waktu ku kecil ku tak tahu yang mungil-mungil. Ku sentil-sentil gak taunya itu pensil. Waktu ku tolol ku tak tahu yang nongol-nongol. Ku senggol-senggol gak taunya itu pistol. Tembak-tembak dor-dor-dor. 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 Hai. Waktu ku kecil ku tak tahu yang mungil-mungil. Ku sentil-sentil tak tahu gak taunya pensil. Waktu ku tolol ku tak tahu apa yang nongol. Ku senggol-senggol ku kira botol gak taunya pistol. Tembak-tembak dor-dor-dor. Tembak-tembak bencong gila. Anita belum datang. Anita belum datang. Waktu ku kecil ku tak tahu apa yang mungil. Ku sentil-sentil ku kira ku gak taunya pensil. Asik. Waktu ku kecil ku tak tahu yang mungil-mungil. Ku sentil-sentil gak taunya itu pensil. Waktu ku tolol ku tak tahu yang nongol-nongol. Ku senggol-senggol gak taunya itu pistol. Tembak-tembak dor-dor-dor. Tembak-tembak dor-dor-dor. Tembak-tembak dor-dor-dor. Tembak-tembak dor-dor-dor. Tembak-tembak dor-dor-dor. Ayo tembak-tembak dor-dor-dor. Ayo tembak. Dor. Habis tolol. Pelurunya dua kali nembaknya berkali-kali lemes kaki gua. Tembak bencong gila. Atau dia masih pengen. Bang Bule, Nggak gentar. Bang, Ya. dompang lewat bentar Bang. Oh iya silakan. Ayo silakan. Mohon perhatian kepada para penonton yang merasa kehilangan kunci rumah. Hah? Ini ditemukan satu buah kunci. Ya. Yang merasa kehilangan segera hubungi ke atas panggung. Terima kasih. Kuncinya ada di atas panggung, tahu gemboknya di mana kali. Gua kirain mah kunci berangkas bule. Berangkas itu juga bang, oh, macam-macam gak ada itu mah nggak bisa masuk. Ya bagi bapak. Tuh, katanya kalau ada yang hilang kunci rumah ada di sini, ya. Kalau ada yang nyariin banci, nih ada juga di panggung. Bukan banci Bawa saya. pulang silakan. Saya mah bukan banci. Apa, Bi? Waria. Dia ada juga. Balencong. Bukan balencong, linggis gua mah. Kerjanya bercanda melulu. Oh, bawangnya mah udah. Bau bawangnya doang. Bau Belum bawang rapi. dari mana? Orang bau kentut begini. Coba itu. Emang bencong mah kurang ajar. Ajarin bu. Kerja mah gaji kurang goceng aja. Tahu. Bangsat lu. Ih, Bodoh amat lu ngomelin bini lu ini mau dibangsatin kek. Saya punya bini dia, tidur gatal. Emang kenapa dia gatal? Gak pernah mandi gitu? Hah? Gak pernah mandi? Wow, punya dia mah punya saya dan punya dia sih. Oh. Ngaku mah bencong. 76. Iya. Bencong dari mana yang begitu? Emangnya gua beranak? Ya enggak lu mah yang beranak mah. Gara-gara lu gua 7 tahun gak main-main. Tuh, lu main salah-salahan dah. Eh. Makanya kalau kerja jangan bawa bini. Taruh di bini di rumah. Kemarin gua periksa ke rumah sakit. Ya, bukan nih, Tanjung Rumah Dato. sakit. Iya, yang itu yang ada banyak doster itu. Sih, enggak ada doster no di jalan aja mobil keruk. Ngomong mah nggak becus. Papi. Ya, papi, mami gua. Taruh. Papi, mami gua lu. makan mah usam lah. Lu sembarangan. Enggak ada emang enggak pernah makan usam. Gue mah juragan tanah. Makannya daging. Makannya daging. Enggak gua ada mah. tulangnya oncom. Daging iya Itu daging juga lu. tahu nggak ada tulangnya. Papi. Ya. Papi, mami. Gua sama laki gua terganteng di dunia. Lu mah jelek. Lu mah kelas bawah rendah. Ya, rendah juga kita Laki gua mah kelas tinggi. Paling tinggi. Tinggi, Tinggi doang, jatuh jatuh aja nggak ada yang ngegubrak ngomong. mati dah. Mending kelas bawah, mahal harganya. Kemarin diinjak-injak diem aja kita. Papi. Pasti lagi tidur. Iya. Tadi ditetein, tidur kepulesan. Itu papi nggak pakai kutang kali tetenya sampai Ini. Kayak gini aja gua boleh perebut. Ih, Atau gua aja yang perempuan nggak ada tetenya dia mah lihat tetenya sampai. Yang namanya orang kaya mah semua rata-rata tetenya gede. Tuh, soalnya berduit. Sebab banyak duit tiap hari makannya roti sama susu. Tuh, dengerin. Roti sama susu tiap hari. Kalau lu oncom merbon makannya. Udah ketahuan lu tahu nasi putih juga di rumah. Tuh. Iya di rumah saya mah nasinya kuning ini. Nemunya lagi di Solokan, lagi ngebungkal berdua sama si bule. Emang kita apa kantong kresek? Gua cuci jadi kapan elu. Sangkanya plastik kali gitu. Nih, kalau kerja sama gua kudu cekatan. Tuh, dengerin. Kayak orang-orang lu ketahuan pun gua calon tanah. Tuh. Kemarin juga ya saya cekatan yang di 3 harinya itu saya dapat berkat. Itu masalah selamatan bini gua tolong. Itu mah selamatan. Katanya harus berkat. Cekatan maksudnya rajin. Rajin. Oh, bukannya berkatan. Maksud gua begini. Kalau ada orang kampung yang punya tanah, ayo lu iriin. Caloin. Caloin. Tawarin Kemarin gua. tanah yang di daun mau dijual. Iya, boleh. Atau tanah di daun siapa yang mau beli? Iya. Ada sebungkus mah kali, Le. Mana beli sana dikitan juragan tanah di muka kenapa nggak dibeli? Ada lu ngomongnya yang enggak-enggak. Yang dikeresek, yang dikeresek. Ah. Yang dikeresek. Nggak dijual, talol Enggak dijual itu mah. Yang benar kalau jadi calo. Tuh jadi calo. Nih, Kudunya dipanjerin dulu, duit Pi. gua. Siapa yang mau ngasih panjer orang kayak begitu, ntar panjer kagak ada, tanah kagak ada. Katanya Kali kalau dipanjerin mah dia buat beli rokok. Jadi dia giat nyari tanahnya. Walah, kemarin juga datang ke gua, Iya, juragan sayang. minta DP, gila gua kasih DP sebulan. Tuh. Gila. Ayo sayang, ewe saya. Ini Bercanda lagi orang ngomongin tanah. Bukan anak gua udah kayak linggis. Le, kalau begitu sepasang bagus ya pendek semua kayak orang Jepang yang Duh. Hai. Ngasiro, nakasani. Takada. Ajinomoto cap mangkok merah. Merah semua. Kata dia mau gua sumo kali. Iya kayak Tolong lu. Jepang semua. Udah, nih sekarang begini ya. Lu bikinin kopi gua. Kopi. Pengen ngopi. Berarti gua pengen Aduh. kopi. Juragan. Tuh, konco-konco gua udah pada datang. Aduh, aduh. Ini, Ganas-ganas amat gua punya anak. Mampus, mampus. Biarin. Orang Jangan dibangunin. Monyet jatuh. Biarin, jangan dibangunin. Ntar ke dia bangun sendiri. Monyet, kenapa lu jatuh? Bangun. Minumnya di mana, maboknya di sini. Kentut. Ji. Monyet jatuh. Nih, udah konco-konconya bos ini. Oh. Lu tahu sendiri anak buah gua udah gagahnya kayak bukan main. Papi, itu anak buah papi hitam-hitam amat. Sautin. Waalaikumsalam. Lam. Nun wa ha lam alif amjaiyah. Lu kata rumah gua tempat pengajian. Jurigan. Bukan jurigan dia mah. Memonon. Orang juragan, jurigan. Yo ngomong di bulan. Orang-orang mah jangan kum aja assalamualaikum. Kecebur, Bang. Oh, kecebur ya. Ada empang, jangan nikung, lempeng aja. Iya. Kan saya sampai. Lu kapan? Saya baru sampai kan. Berapa orang? Berempat, bertiga. Ini lu nggak usah. Ya. Kan, Bu. Iya. Ih, anak buah laki gue rajin-rajin nih Roman. Naik gaji besok ya, tenang. Naik gaji, iya. Gak kebagian ya? Ini dia lagi salaman, itu nggak habis-habis. Ini yang sampah ini. Ini yang sampah. Ini plastik. Ini. Disangka Orang siapa sampah. yang sampah? Atau dari tadi salaman dia lagi. Mana tangannya pada kesrek. Iya, banyak itunya. Ini Apa tuh? yang namanya siapa? Saya bule, Pak. Oh, si bule. Iya. Oh, si bule. Samenel, Ini si bule samenel. cemong. Samenel. Bule putih. Samenel. Ini siapa sedikit. Iya. Udah. Lu kalau ngomong jangan muncul kayak begitu. Giginya udah habis. Sehat, Pak. Sa bule. Iya, saya, Pak. Semenel. Iya. Iya, Tata. Baru nyampe nih. Singkat ngomongnya ya. Salamannya dikit, mahal. Iya, mahal. Kalau anak-anak tahu. Lu jangan terlalu banyak omong. Lu kalau ngomong rokok jangan begitu. Iya, ntar meletik Bukan apa-apa lagi. giginya dong, udah aman giginya. Tuh, nggak ada lagi. Bang. Udah jangan manggil juragan lah. Tapi apa manggilnya? Manggil abang aja. Nyelongcong. Abang. Ya. Emang namanya begitu habis. Aduh. Itu laki gua bos lu. Bos aja panggil bos ya. Iya. Bos, gua Bos. punya duit. Iya biar pantasan cemit. Iya, bos juragan tanah. Bos. Dan tanah. Dan tanah. Juragan tanah. Tuh, begitu manggilnya. Bos. Dan tanah. Jangan disatuin. Satu-satu juragan tanah, jangan gantangan. Jangan banyak ngomong. Hei, mahal tuh, mahal. Enggak, saya mau ngeliatin dong. Gua ngomong sama juragan. Bukan sama lu. Udah. Salam bagaimana? Sekarang nggak usah ribut. Gua minta laporan dari lo. Gimana? Ini laporan yang di pojok cuman malang di tengah. Di pojok, malang di tengah. Atau yang malangnya, Lik? Saya ukur lurus. Ada comberan. Yang udah cair mah, yang udah cair mah udah Ini yang bingung comberan ini, semit. Bukan tetangga di belakang ribut cair, cair. Dadah, dasar. Iya, saya juga ngarepin cair yang di sono. Nah ini mah Mana begini. ini? Nggak usah lu tunggu lama-lama. Dengar-dengar di kampung sebelah tuh nenek-nenek. Dia punya tanah. Oh iya. Siapa? Tinggal sengklek doang itu. Yang mana? Nenek-nenek yang namanya Mas Saman. Iya. Kalau bisa. Nenek Saman. boleh kagak boleh. Dia mah utang yayasannya banyak. Udah, utang yayasannya banyak. Pokoknya jual berapa dia minta gue bayar. Bener. Seandai kata dia jual, jangan lupa. Nah, Udah tenang. lu kayak kagak tahu gua aja. Saya uang denger. Tenang. Semenel, Iya. uang denger. Iya. Apabila berhasil, gua beliin lo. Beliin apa tuh, Bang? Hah? Beliin apa, Bang? Sepeda. Beliin HP. Oh, HP zaman sekarang. Cesia, Cesia. Udah ngelaku itu mah. Udah nggak zaman, saya mah layar jedak aja, layar jedak. Belek di Mary mau, belek di Mary. Nggak mau, saya mah mending blengki, blengki. Gua Apa blengki? bukan gua malam ini punya anak gua udah kagak ada yang beres. Semenel. Iya. Mau gua beliin. Iya. HP, HP. Gua beliin HP. lo. HP Nonokia. Apa apa? Nonokia. Yang bunyinya gimana? Itililit, itililit, itililit. Kecil bencong, geblek, gila. Masuk. HP-nya mah kecil. Kau, kapiran. Saya beliin HP Topo aja, Topo lah. Ah, Beli HP Topo. jangan serbet, gua beliin serbet. Itu yang merek. Oppo, Oppo. Oh iya, Oppo. Bukan Topo, Oppo. Saya masalah baca orang Oppo Topo. Iya emang. Udah kan? Jadi sekarang saya ke rumah nenek-nenek yang namanya Lu sama. datang ke rumah nenek Saman, ya. Pokoknya kalau dia maksa kagak dijual, lu paksa biar dijual. Dirayu. Hei, hei, hei. Kan galak, Hei, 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 galak. Hei, istri Gopar. Hei, istri Gopar. Hei, hei, istri Gopar, istri Gopar. Istighfar. Itu yang kayak orang-orang. Aduh, Ngeliatin gua dia. duh. Hei, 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 hei. Hei, istri Gopar. Istri Gopar. Istri Gopar. Astagfirullahalazim. Datang-datang mau ribut. Hai. Lu ini kerjanya gimana? Lu datang ribut di rumah tangga gua. Yang namanya kita memang tukang ribut. Bukan. Orang siapa yang kagak jual tanahnya, saya paksa. Nah, begitu namanya. Anak Tuh buah pinter gua. namanya. Saya kemarin saya ukur di sono, saya beli seng-seng maling seng kotok seng sengkok. Itu mah apa sih? Maling kotok bengkok. Bukan. Juta. Ngomong-ngomong DP Ya udah, berangkat sejuta sana. setengah. Mana itu hasilnya? Itu DP 1,5 juta udah saya beliin. Beliin apa? Kepala pedak. Ini pakai sumbing. Kepala-pala Woi, Gua pedang. suruh beliin tanah, kenapa lu beliin pala pedang? Udah, jangan khawatir cuma beres. Udah, sekarang lu gak usah tunggu lama-lama, lu datangin itu Mas Aman. Ya, Tanya alamatnya di mana. Udah, gua tahu. udah tahu. Pokoknya gua kagak Ya. mau tahu. Di Tanjung Ya. Pasir. Biar berhasil ya. Eh, Ya. selamat no. Ayo, berangkat. Kalau nenek Ya. Saman itu di Tanjung Pasir dia mas itu. Saya yang berangkat. Udah ya. Yuk, kita istirahat. Minggir, minggir. Jangan di situ, kemari. Di mana? Ya, dah gua mah minggir pakai kagak ada began. Kata gua mah iya begitu begitu jalan kayak orang.